Iya, ini dia burung sri gunting. Terlihat ekornya yang panjang, dua biji, dua helai. Keren. Burung idaman ini. Di mana kira-kira sarangnya ini? Luar biasa, ini ekor panjang. Oh, ada burung jalak. Burung jalak mendekati. Yep, ini dia burung sri gunting, kawan. Susahnya nyari sarangnya ini. Padahal sekarang lagi musim-musim kawinnya burung. Rata-rata bulan ini musim kawinnya. Tapi belum nemu sarangnya ini. Nggak pernah ketemu jejaknya. Bakal kita intai terus. Kita ikuti jejaknya. Mungkin bisa ketemu nanti ya. Nah, ini ketemu sarang burung jalak di pohon durian yang sudah mati. Tadi ada indukannya keluar dari sini. Ih, lumayan tinggi ini. Ini lubangnya. Nanti kita pantau lagi nih. Tadi ada indukannya keluar. Jalak itu jalak kebo. Jalak kebo. Oke, kita balik lagi ke Sri Gunting. Wah, dia masih lagi di sana, belum pindah-pindah. Udah 2 ekor ini. Ini pasti jantan sama betina. Sama-sama ekor panjang. Sri Gunting. Mungkin ada sarangnya kali di sana.